Колькі соцень кіламетраў за дзень праязджае Сцяпан Царук, ён гаворыць, не лічыць. Маршрут з поля да зернесушыльнага комплекса, жартуе, ведае з заплюшчанымі вачыма. Галоўнае — перавезці якасна і хутка, але спартыўны азарт таксама ніхто не адмяняў. Соревнования, кто больше вывезет. Все. Каждый стремится вывезти больше. У кого как получается. То же самое, как и все. Возим с утра до вечера. Чуть-чуть что-то получается. Выдатны вынік ужо не першы ў працоўнай біяграфіі Сцяпана. Вадзіцель станавіўся лепшым па выніках рэспубліканскіх і абласных дажынак. Всего понемногу. Главное, чтобы техника не подводила, и главное — трудиться. Павіншаваць перадавіка прыехалі прадстаўнікі Брэсцкага аблвыканкама, раённай улады, прафсаюзаў. Дальнейших успехов, чтобы те тонны, они только увеличивались, чтобы вы не только сегодня награждались, но и на дожинке, которые будут проводиться в текущем году в вашем районе. Думаю, что вы те рекорды других районов еще побьете и будете все-таки в передовиках. За добрую працу дыплом і грашовая прэмія, а таксама кветкі. Выдатны вынік не адзіны сярод работнікаў Белавежскага. Ёсць ужо свае тысячныя камбайнеры. Таму тут цалкам згодны меркаваннем: кадры вырашаюць усё. Это устоявшиеся кадры, которые работают уже не первый год, поэтому они из года в год идут в числе лидеров. Поэтому, конечно же, с такими людьми приятно работать, когда они выполняют свои должностные обязанности, скажем так, ответственно. У Белавежскім жніво ўжо блізіцца да фіналу. Прыбрана каля 85%. Абласны ж паказчык зараз 57. В сравнении с началом, то она немножко увеличилась, урожайность, но, конечно же, она меньше прошлого года. Как и планировали ранее, снижение есть к уровню прошлого года, порядка 5 центнеров мы все-таки не доберем зерна. Ну а в валовом сборе это, конечно, будет все-таки около 15% в среднем не добираем по валу зерна. Конечно, принимается ряд мер на сегодняшний день уже по восполнению этого недобора. Брэсцкі, Пружанскі і Камянецкі раёны застаюцца ў лідарах па тэмпах уборкі. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, тэлерадыёкампанія «Брэст».